Ok, noj qab nyob zoo txog ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa suav quas dlawg na. Hnub no kuv zoo sab kuv rov qab nrog mej sib tham hnub no. Thov caw ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa suav quas dlawg txav lug ua ke no na. Hnub no lub ntsaj lug kuv yuav tham hnub no ces kuv yuav lug sawv kev ua ib tug judge txav txim rua peb cov Moob kws muaj ob paab, ib paab coj kev cai tshab, ib paab coj kev cai qub na. Ces kuv mej txav lug ua ke ntawm no peb yuav tham txug ob lub ntsaj lug ntawm no, hab kuv yuav lug ua tus txav txim ntawm no. Thov caw peb ib tsoom kwv tij neej tsa suav quas dlawg lug na. Ces ntawm no kuv yuav pib qhov kws kuv yuav tham moog os. Ces kuv yog Vaam Meej Thoj na. Ces yog le no, kuv ntseeg tas peb txhua tus yuav tsum koom sab rua qhov ntawm no kuv xaav muab peb cov lug xaiv no hab cov no xaus no na, kuas xob toog toog ntsej lawm, xob meem meem txom tuab neeg no na. Ces yog le kuv xaav tawm tam kab radio no rua txhua leej txhua tus kuas koom teg ua teg dlej num no na. Ntawm no kuv yuav has rua Vaam Txawj Xyooj hab Tsim Muaj Yaaj nrug rua tag nrho cov Moob kws tsi tau tso coj kev cai tshab na, tshwj xeeb rua mej cov Moob kws tseem coj qub kev cai. Thov kuas mej suav dlawg koom teg na, Vaam Txawj Xyooj hab Tsim Muaj Yaaj na. Ntawm no kuv tau txais permission lossis yog Yawm Saub lug qha rua mej ob tug ntsej muag ko na. Mej noog zoo zoo has tas zag no, yog mej ua tau le kuv has, ces kuv yuav tuaj yeem coj tag nrho cov qhov kws mej xaav tau cov Moob tsi ntseeg ntuj lug caum mej qab tag nrho, tsi pub seem ib yig le na. Kuv guarantee rua mej, cog lug rua mej no, yog mej ua tau le kuv has no. Yog le no, mej noog zoo zoo os, kaus mej cov quav ntsej zoo os. Nuav yog qhov kws mej txuj kev npau suav, mej xaav tau has tas kuas cov Moob lug ntseeg Vaajtswv coob coob caum mej qab no na, tes kuv yuav ua kuas mej txuj hauj lwm tav rua mej hab, tab sis mej yuav tsum tau ua le kuv has os. Uas cov Moob kws tsi ntseeg ntuj es tseem coj qub kev cai, yog kuv has kuas ob tug tau le kuv has lawm, kuv thov caw kuas mej koom teg es lug caum ob tug qaab na, vim rua qhov ob tug tub ua tau lawm no. Tes kuv muaj ob lub ntsaj lug kws kuv yuav tham hnub no na. Lub ntsaj lug thib ib, tes mej cov kws nuav yog tshwj xeeb moog rua kws Moob nyob teb chaws Los Tsuas kws nwg muaj channel tas Moob Zoo Zeeg Ib na. Tug ntawd yog tug kws khov nyob teb chaws Los Tsuas na. Kuv has rua koj kom nqug koj paab tuab neeg tuaj, kuv xaav kuas koj tes dlej num na. Tes le Vaam Txawj Xyooj hab Tsim Muaj Yaaj nrug cov kwv tij neej tsaa suav quas dlawg na, kuv mas kuv yuav tsi twv dlaab tsi li os. Tes mej moog txhom ib tug naab tsaaj kub sai muaj muaj taug hab ib tug kab lawm kav sooj kws muaj muaj taug, coj Vaam Txawj Xyooj hab Tsim Muaj Yaaj ob tug tuaj, coj zoo zoo xob, kuas ob tug ca le tuaj tso naab tus, tso naab tsaaj kub sai tus, tso kab lawm kav sooj tus, tsi pub kuas ntshav tshuaj lawm na. Kuas ob tug ca le thov ob tug tus Vaajtswv es ca le lug cawm ob tug xwb os. Tes yog ob tug ua tau le nuav tso cawm ob tug, tug tsi tuag no tes mej ca le lug ntseeg ob tug, vim rua qhov ob tug tus Vaajtswv Yawm Saub, ib tug Yawm Saub kws ob tug ntseeg muaj fwm chim, mej pum kag ntawm lub qhov ntsej qhov muag lawm has tas muaj tseeb hab muaj fwm chim npaum le caag, tes yeej tsim nyog mej lug ntseeg lawm na. Tes kuv thov kom mej koom teg no. Tab sis yog ob tug tuag lawm, tes mej xob muab ob tug log na, vim rua qhov Mog Ntsuab, huab tais Mog Ntsuab has rua kuv tas mej muab log lawm no tes Huab tais Muas Ntsuab tsis tau tuaj ua pas ua xaus rau ob tug no na. Ces mej saib tej lub qhov ntuj hab tej lub koj haav tub tub cas lawv muab tus pov mus rau hauv kom Muas Ntsuab mam ua lawv tus saib xyuas no na. Muas Ntsuab hais li rau kuv. Ces lub lus thib ib, lub nrab lus thib ib ces yog li no na. Ces thov kom mej suav dlawg koom tes ua tes dlej num kom tas os. Ces thaum kws mej ua tes dlej num no, mej yuav tsum nrhav ob tug kas mab kas khov khov ntsug rau koob thaij thaij dluab hab cov lug no ua tim khawv ca, rau qhov ob tug yog nom tswv tuab neeg na. Yog thaum ob tug tuag lawm peb tsis muaj tim khawv, puab yuav nrhav teeb meem rau peb os. Tab sis mej yuav tsum muaj tim khawv zoo zoo, thaij dluab zoo tej lug kws mej hab cov lug cog tseg, ob tug tuag lawm kuj tsis muaj teeb meem dlaab tsi li no na. Ces qhov moog rau qhov ob, qhov ob ces hais li no, Vaam Txawj Xyooj hab Tsim Muaj Yaaj na. Ntawm nuav yog Vaajtswv txuj lug, mej tub twm Vaaj Lug Kub ntau txij taub hau hab mej paub Vaajtswv txuj lug ntau heev kawg nkaus li lawm mej has na. Tej yaam nuav tsis yog kuv has os, yog phau Vaaj Lug Kub kws mej has na. Mej txuj kev ua txhum, Vaajtswv txuj lug tas yog koj saab teg xib, saab teg laug txhum, muab nwg txav kag pov tseg. Yog koj saab teg xib ua txhum, muab txav kag pov tseg. Yog koj txhais ko taw ua txhum, muab nwg txav kag pov tseg, sub koj tsis muaj kev txhum no na. Tes ntawm meb saab teg saab taw, meb lub cev ntaaj ncu tsis txhum, tab sis meb lub qhov ncauj tus nplaig ua txhum, txob thuam neeg, has lus saib tsis taus neeg, has lus tuam mom tuab neeg. Meb lub qhov ncauj yog lub kws yuav tsis tau mus nyob lub ntuj ceeb tsheej lawm, kuv paab ua rau meb na. Tes cov kwv tij neej tsaa lawm, txug nqe ob tsis muaj dab tsi os, mej ca le muab ob tug nplaig txav kag pov tseg, muab tais cov ncauj tsoo me ntsis kom tawg mus hab. Ces qhov nuav plaub ntug kuv tus Vaam Meej Thoj no mam ua tus ntseg na, muab plaub hau muab nplaig txav kom nwg tau mus saum ntuj xwb. Vim rau qhov tus nplaig tsis xob has lus ntau ntau na. Tes Vaam Txawj Xyooj hab Tsim Muaj Yaaj na, meb noog zoo, nuav yog meb tug Vaajtswv kom kuv ua tes dlej nuav rau meb na, paab kom meb tau mus nyob saum ntuj ceeb tsheej xwb, ces meb xob tu sab rau kuv na. Tes kuv thov kom Moob tsis ntseeg ntuj, mej koom teg. Yog thaum twg mej ua tej teb lug tas lawm, kuv xaa me ntsis paj tshab kuv tsim nyog los pub rau mej os, vim rau qhov kuv nyob dleb lawm, ces kuv ua tsis tau tes dlej nuav, kuv thov caw mej koom teg na. Ces tsaab xus no has rua txhua tug kws nyob hab nov kuv ram kab txee no lawm, has ncaj qha npuag, has mus rua nraug Moob Zeeg Ib na, tug kws nwg tub tawm tsaam ob tug ib zag lawm, hab npaav rau ob tug zag lawm, kom nwg sawv lug ua tes dlej num no, hab leej twg yog tug kws yuav ua tes dlej num no, kuv txaus sab yuav muab phaj tshab rua tug ntawd na. Ces kuv has lug tsawg tsawg le nuav xwb, ib tsoom kwv tij neej tsaa. Tes yog le ntawd nub nuav meb nov kuv cov lug nuav zoo zoo lawm na, ces kom meb yuav tsum tau koom tes hab tsub meb tau mus nyob rua lub ntuj ceeb tsheej na. Yog meb ua tsis, ces meb tsis tau, meb tsis kam ua li kuv has no ces kuv yuav luam hauv paug koom haum Moob na, hauv paug koom haum Moob na, kuv luam kag rua mej no. Yog tas mej tsis ua tes dlej num rua kuv, kuv luam kag mej no na. Kuv yog Vaam Meej Thoj, mej ncu qab zoo zoo, kuv yug lug nyob rua tsev tuab neeg lawv dlab, kuv ntseeg Vaajtswv puag thaum kuv nyob hauv plab no lawm. Qhov tseeb hab cuav yog Yawm Saub ua tug paub kuv na. Tes yog no, nub nuav kuv thaam le nuav, thov Yawm Saub nrug rua mej puj koob yawm txiv, peb puj koob yawm txiv foom txuj koob moov zoo rua mej txhua leej txhua tug. Ces kuv rov qaab teb chaws Amelikas lawm, npais npais mej na.